Iti pa nagtultuloy na kinidamdamag dito'y 10 ang 10. The Press Corps Weekend Report. May sa tinatay din ang pasamak na aksidente iti ili abantay. Napilitan ti closed van, ti babaya na tinag, iti single motor. Kastas ang news partner. Diyan on the spot, ti babae. At ito report ni Ryan Pardo. May sa concerned citizen tinangi pakaammo kadagiti pan nakabagi ti lintig iti ili abantay nga adda disgrasya nga napasamak partikular iti barangay Balaleng arason ngin sikita da ang nagresponde ket titan ang nakita dan iti may sa delivery van amin aneho ni Ricardo Kilakil Talakay o 47 ti tawen na addaan ti lisensya nga agnaed iti 2369 Colayco Street, Pasay City. May sa adiyo scooter nga minanehomet iti Managan nga Edgardo Pilot Publico o 42 ti tawen na nga agnaed ti barangay Sagpat iti metlang natakamat ka ili. May sa motorsiklo nga minanehomet ni Onik Rapanot Aureliado sa 18 ti tawen na agbasbasa ti Ilocos Sur Community College nga agnaed ti barangay Solid West, Ciudad Tibigan. Sigon ti inisyal nga investigasyon dagiti kapulisan iti scooter ken ti motorsiklo ket agdamada nga tortorungen ti agpabagatan nga direksyon itin tanadanon dan ti nakapasamakan ti insidente ket nga nadungpar iti motor iti likod iti chap-chap arason ti panakatinag ni Lesa Pay Rio Totar sa 17 ti tawen na nga agnayd iti barangay Poswak, Santo Domingo, Ilocos Sur. Nga titan nga saan met nga napakpakadaan iti nagmaneho iti Isuzu Elf anapilidan iti biktima anakay gapuan ti pannakauyos iti biyag na. Actually kita iti investigasyon tayo awan iti nananay nga silaw na dito nga naranyag awan ti headlight da lalo kita parbangon kita hindi mapandang agtartaray dito highway so siya hindi nakadanon dali jay so tinagresultaan ng natuubob na hindi tinagkusan di dito yung aksidente. Pinasing kinampay ni Police Senior Inspector Rabang akas may sa trabaho da ket itadang iyuli latan iti darum kontra ken tinagmaneho ken iti delivery van ani Kilakil ket itadang tometen nga adalen iti piskalya. Actually kita awan ti arrangement da. Ti pinagpatangmet iti press corps ken ti ina iti biktima ani Manang Mirna. Ditangan nakunana nga nabayag nga awan iti pudernan iti anaknan. Sipod pay lang iti November 2, 2012. Ket titan nga pimanaw ti anakna nga napanagikabkabbalay iti kayen na iti barangay Pagpartian, Bigan City. Ket titangan nakigtot idin tamadamag na nga natayen ti anakna. Ikaso ka sir. Maiyo limiti kaso. Matonton met ati di panakatay na eta anak ko hanga basta lata nga baybaya latan. Nako namin tinagmaneho ti delivery van awan ti silaw dagiti dua a motorsiklo aso ti rason asaan anapakpakadaan iti napaspas anapasamak gayem ti taan nakunana nga disnodo damet lang nga tumulong ken ti pamilya iti natayan. Wala akong magagawa kasi hindi ko rin kasalanan yon na hindi rin ako ang bumangga bali ang nasa akin lang doon bali na involved lang ako doon na sa kanila kung magdidemanda kanila ho yun pero ang sinasabi ko lang sa kanila kung sakali man puro parehas naman hindi rin kagustuhan na mangyaring ganyan sana kung man maintindihan nila ako. Nagsagarat iti naduma-duma mga donor digiti upat ang nakalugon pa iti motor. Aditan nga naitaray da iti kasitgan abali pagagasan para iti nananay pay apan nakatanimda. Ryan Pardo, Core TV News. Barua sistema ti patungpal ti Land Transportation Office amanamnama amang rugi iti daytoy bulan ti Enero. Yes partner, sa dino nga automated ti panungyuswat da iti medical exams tapno makaali ti driver's license. Ti report manipod kini Chris Alicante. Manamnama ti panakay patungpal iti barua sistema ti LTO wenno Land Transportation Office no sa dino daytoy katagbalin nga automated iti panagalan ti driver's license wenno automated medical exam iti dumalanan dagiti umili ang mapanmangala ti lisensya kas kumay ti panagkita ken panagdengeg ket computerizen. Kasla ko mano may salang degi matang degi may sang matang di medyo ko hanggang nga makala ti professional nga lisensya non-prof laeng. Sa kung marigi may sala matanang nga regi di ko na disgrasyon. Kapay man mamamadi na makaano mo sa siyempre agpasada ka nga rod na hanga nga po degi. Mabali mo lang hindi private nga kuwangin mo once agpasada ka. Hangay kanti LTO.
No once nga makita laki di yan ti medical mo ako. Ag depende kami yan ti certify yan di doktor. Iti panagimat patante news ti mismo nga head ti LTO dito probinsya. Nakuna na nga itagdama saan pa ilang applicable dito probinsya ti dayto a sistema. Ngem nakuna na apaboriso na ti dayto a sistema agsipud tapat siya na ama sa parpardas ken mas reliable iti proseso kumpara ti kadawyan ken nakasanay ni ti amin nang runay ti panagalaan ti lisensya. Tinadakawat a medical exam na sa dinong automated dayto yen. Segun pa ti LTO masapol may pasada ti exam tapno nadardaras ti panakaala ti lisensya. Ngem manamnama ti panagnatoy ti dati wenno na ituding a bayadan. Gagamit ti dayto a sistema ti panakasolbar ti problema ti LTO kas kadagiti malanggon daway wenno dagiti fixers. Ang kung may baga nga ngumina ko na ngem no ko ka imlaing no sikang nga mga analyzer de ata nangina mo de gamitan. Iti sa bali abangir pinalagipan met ti LTO dagiti motorista. May papanti pa nakapabaro dagiti lisensya ken ti panakarehistro kadagiti luglugan tapno maliklikan ti panaglabsing kadagiti paganurutan da. Amin nga ending 1 nga ti middle digit da ke 1, 2, 3 dapat ka tagrehistro nga na ti first week nga na ti 7. No ti met middle digit mo ke 4, 5, 6 second week nga na ti 14. No 7, 8 third week 21. No 9, 0 nga na ti katapusan. Chris Alicante, Core TV News. It's ipon time, partner. Ipon time, partner, ha? Patok kadagiti umili itati ipon asidaen. Segun ngamin kadakwada, paggugustuhan da daytoy ken karkar na wenwan manulaeng ti panagruar na. Partner, medyo muna nga ruar na kaya nakikinos sa isidaya. Nakagata, partner, nakipila talaga, partner. True. Doon pa yagdangin hina na iti presyo, so sa lupang leta digiti umili nga pa naggatang iti merkado ka daytoy. At ito ni Nisel Benitez. Ipon, may sapato kita si daen. Numampay daytoy ket nangina, adulat na dagiti aggatang gaputa karkar na lang daytoy nga agruar. Iti ipon, adaan sa scientific name nga Psychopterus lacrimosus. Kayat nasawen, basit asida, nga iti Ingles, mauawagan daytoy nga zygote fish. Manipod merkado publiko iti syudad ti Vigan, makita dagiti adu nga agtagtagilako ti ipon, no sa dinno nga agsasalupang met dagiti mapan aggatang. Makita yo iti mismo nga likod iti kinaado dagiti umili ang mapanaggatang iti ipon, segun kadakwada, paggugustuhan da daytoy asidaen. Segun dagiti aggatang, nataingan man wenno saan, paggugustuhan da gaputa sabsabali daytoy. Kaske ni Manong Renato Chua, kinunana nga tunggal pa nag-iipon, saan na maliwayan taggatang kadaytoy, gapuanan ta paggugustuhan na ken kailiw na daytoy asidaen. Gapuanan ta sana kan kanayon nga adda daytoy asida, kinunana nga datdatlag daytoy. Naimas kaming masida detoy sa may sa datdatlag. Talagang agruar ti ipon, adu ti aggatang ta talagang naimas me nga masida. Iti ipon, seasonal lang nga agruar, manipod ti bulan ti Agosto aging ga Pebrero. Tunggal bulan, mamintalo aging ga 5 nga aldaw lang ti panagruar na. Depende pay daytoy iti tiempo. Nisel Benitez, Core TV News. Gagayam ken kakabsat, dahil di makabuklan dagiti damdamag na nasagap dagiti naligtag. A coming ti Core TV News Team. News from the week that was, sa nga pulokang runanya damag itaalawas. No ada suwestyon when no reaction nyo. Bisitahin lang ti website ti Core TV, www.stayingcenter.com. You may also like us on Facebook on www.facebook.com/CoreTV10. Or follow us on Twitter, www.twitter.com/CoreTV10. Yes, partner. So it's going to be Vegan City Fiesta. Vegan. Okay. Yes. So it's going to be a 10-day
fiesta, partner, sa Celebration. mahaba-habang yun. mahaba-habang kasiyahan, partner. Brought to you by the City Government of Vigan, partner. Mag-umpisa sa January 17 until the 27th, partner. Wow. And then, of course, partner, one of the highlights of etong Vigan City Fiesta is the Longganisa street dancing, and then marami, partner. Yun yung parang Vigan City Day yata, and then 22nd. Yes, Okay. partner. And then on the 25th, partner, that's going to be the Grand Parade, wherein we are gonna be joining. Talaga naman. Pupunta tayo? Mag-join tayo, partner, dyan sa Super join. Grand Parade ng Vigan City Fiesta, partner. So, mahaba-habang kasiyahan, partner. So, something for the viewers to look forward to. At tayo na rin, partner. Ha? Ayan na. Enjoy, Okay, enjoy. so, partner, have a great weekend. Yes, great weekend, partner. Great weekend, everyone. Tuy gayem ken kapsatyo, Marisa Adova Segdepa. Kento'y pagayam yo, Eddie Calizo. Diyos ti agin at agtultuloy abanang tarabayo kada kami dito'y 10 on 10, the Press Corps Weekend Report.